Amasan, muntina um sopi u le nao ho jouse nabonchauvin kahin lemkit uve. Tunin, ini jah jing sau hijongle, ahsi jol ning thusim ana ngaikhom kit utin. Hiche thusim ingai masang uvin, hiche channel a hi amasapen nahile lungset tah in subscribe neibolpeh in. Tun thusim chu ana ngai pan taute. Masang lai hin, melhoi a kithang tah nungah khat ana umin ahi. Amanu chu amin Ahsijolning akiti. Chulai phat chun gollhang ni ma hi ahoi lhun le ahat lhun kibang chet ana um kit e. Amani chu khatpa min Mailangkoh ahin, khatpa chu Chipinthei akiti. Nikhat hi Mailangkoh le Chipinthei akihou lhun tan ahile, nungah melhoi minthang Ahsijolning thu ahin phapoh lhun tan ahi. Ajeh chu amelhoina chu gamsunga mi jousen kihoulimna aman jing u ahi. Amani golcha jong akhonkhon nan Ahsijolning hel hite akiti lhun tan ahi. Mailangkoh hi mi hausa cha ahin, chule Chipinthei hi mi genthei cha ahi. Chipinthei hi mi genthei cha ahi jeh in, mi kitah tah khat in ahung khanglen in ahi. Jousei theilou mi khutho them tah gollhang khat jong ahi. Hichun Chipinthei in jong Mailangkoh koma, "Golpa, ahile koi joh iche masat ding ham?" ati tan ahile, Mailangkoh chun, "Gol, kin hel masa nge," atin. Mailangkoh chu Ahsijolning hel din ache tan ahi. Mailangkoh chu Ahsijolning hel dia ache jing laiyin lampi a nupi khat in twi ana khai jin ahi. Nupinu chun, "Nangpa, hoiya nache ding ham?" ati tan ahile, aman jong, "Ahsijolning hel a che ding kahin, eidei nadem?" tin nupinu chu adong tan ahi. Nupinun jong, "Nadei ponte, katwi poh hi neihung pat tan," atin ahi. Mailangkoh chu alung ahangin, atwi thei apatdoh bang akisan, tol toh asat beh in adalha tan ahi. Mailangkoh jong ache kit in ahile, mun khat a hin nupi khat in thing ana chomin, amanun jong, "Nangpa, hoiya che ding nahim?" ana ti kit tan ahi. Aman jong, "Ahsijolning hel a kache ding ahin, eidei nadem?" ati kit tan ahile, nupinun jong, "Nadei ponte, kathing poh hi neihung pat tan," ati. Amapa jong alung ahangin, beng chutoh tol a ason op den in adalha kit tai. Mailangkoh jong chua kon chun apotdoh kit tan ahi. Mun khat a hin pasal khat in sum ana sui jin, sum suipan jong, "Nangpa, hoiya che ding nahim?" atin ahile, Mailangkoh in jong, "Ahsijolning hel a che ding kahin, eidei nadem?" ati kit tan ahi. Sum suipan jong, "Nadei ponte, kasum sui hi neihung sui ho tan," atile, Mailangkoh jong alung ahang behseh in, asum sui chu agatuh kehpeh in ahin dalha tai. Ache che kit in ahile, mun khat a hin golngongsan khat hi sachep thang a ahin toh kha tan ahi. Hichun golngongsan in jong, "Eihuhdoh ding khat ahung e," tin kinem tah in, "Nangpa, hoiya nache ding ham?" tin ahin dong tan ahi. Amapan jong, "Ahsijolning hel a kache ding ahin, eidei nadem?" atile, golngongsan chun, "Nadei ponte, neihung sutlham tan," tin ahin donbut in ahi. Mailangkoh jong alung ahang behseh in, hui sutlhah malah chun agalui chahpeh jo tan ahi. Mailangkoh jong ache che kit in ahile, mun khat a hin lomlhang khat ana bung un, lou ana vat un ahi. Amahon jong, "Vo nangpa, hoiya nache ding ham?" atiu le, aman jong, "Ahsijolning hel a che ding kahin, eidei nadem?" ati kit tan ahi. Lomlhang hon, "Nadei ponte, hung in lang, lou neihung vat ho tauvin," atiu le, alung ahangin avei asan khum in adalha tai. Chua pat chun Mailangkoh jong ache che kit le, mun khat a hin gitcha hon khat in twikhuh ana khut un ahi. Nisa sat lai ahi jeh chun gitchate chu dangchah a thikam diu ahitai. Iti akhut vang un twi akhutdoh thei mong mong tapouvin ahi. Hichun gitcha ho chun, "Nangpa, hoiya nache ding ham?" tin ahin dong kit tauvin ahi. Amapan jong, "Ahsijolning hel a kache ding ahi, eidei nadem?" ati kit tan ahile, gitcha ho chun, "Nadei ponte, chusang chun katwikhuh khut u hi neihung khut ho tauvin," atiuvin ahile, koi twikhuh khut ho malah chun leisai athe khum in adalha kit tai. Ache che kit in ahile, mun khat a hin mol le mol kah lah a chun meilom ho suhna ding helouvin ana kiting den tauvin ahi. Meilom ho chun, "Nangpa, hoiya nache ding ham?" tin ahin dong kit tauvin ahi. Aman jong, Ahsi jol ning hel a kache ding ahin, eidei nadem, atile, amahon jong, Nadei ponte, chusang chun kalampi diu neihung hil jo tauvin, tin ahin donbut uvin ahi. Mailangpoh jong alung ahang behseh in, achen, aganomcha cheh jon ahin dalha kit tai. Hitichun ama jong ache ache le akhon khon nan, Ahsi jol ning te chenna khomol chu agalhung tan ahi. Hichun Mailangpoh chun athalpi akilah doh in, agah kap le thalpi chang chu alengin, Ahsi jol ning te insunga agachu tan ahi. Ahsi jol ning jong hiche mol jong hi hoiya kon hija tin, aheh bong bong in in noi lama apeimang tan ahi. Chujou chomkhat jouvin Mailangpoh chu Ahsi jol ning te in agalhung tan. Chuin Mailangpoh chun Ahsi jol ning jah a, Nangnu, kathalpi hin kap chu nana mu lou ham, tin adong tan ahi. Ahsi jol ning in jong, Molkang khat vang insunga kamun, hoilam molkang hija katin, kaheh bong bong in kapeimang tai, atipeh tan ahi. Nilhah ahung hitan. Mailangpoh jong athachol toh ahile, agil ahung kel tan ahi. Khangphei chunga chun alumin akichol lu tan ahi. Ahsi jol ning nu le pa louva kon chu ahung vailhung lhun tan. Ahsi jol ning nu le pa chun, Jinpa hi valup ham, killup ham, tia adoh lhun le, Valup hija khu, tin Ahsi jol ning in adonbut in ahi. Mailangpoh chu jan khovah helin gilkel athuh in ahi. Ajing khu ahung vah in Mailangpoh in jong Ahsi jol ning hel a ahung thu chu apa koma chun asei tan ahi. Patepna tampi aseipeh in, Hiche patepna ho jouse najo le, kachanu Ahsi jol ning nakipui thei ding, najo lou le nakipui thei lou ding ahi, atipeh tai. Mailangpoh in jong hiche patepna ho chu ahin bol tan ahile, khatcha beh jong abol jou aum tapon. Ahsi jol ning dei lheh jongle patepna ho ajo aum lou jeh chun lunghang tah in inlang ahung kile tan ahi. Mailangpoh la ahung lolhing jou tapon. Chipinthei jong Ahsi jol ning hel din ahung kipatdoh kit tan ahi. Ahung ahung tan ahile lampi dung ho a chun Mailangpoh tu tobang jouse chu ahin tuhsuh keijin, ahin mipha ahi jeh chun ima jouse aphat phat nan ahin bolpeh soh keijin ahi. Amahon jong agenthei nikho phat le kithopi dingin ahin kiteppi tauvin ahi. Ahsi jol ning te khomol ahung gai kit tan. Aman jong athalpi aladoh kit in, agah kap le Ahsi jol ning punkhonna kah a chun alut in, hichun Ahsi jol ning in jong, He kadecha, koi thalpi hitai mo, kadei tave, tin biching kah a agajep lut tan ahi. Chomkhat jouvin Chipinthei jong ahung lut in, Kathalpi hin kap chu namu ai mo, agah ti le, Ahsi jol ning in jong, Kamu chu ahi o, hung tavo, kadei val a biching kah a kakoi tup peh e, atipeh in ahi. Hichun Chipinthei jong asun imut kit tan. Nilhah vaikon ho vai hung lhun phat in, Ahsi jol ning apan, Jinpa hi killup ham, valup ham, ati kit tan ahi. Ahsi jol ning in jong, Killup ahi, ati le, apan vohchal tuh nga athapeh in, oiva set in anehsah tan ahi. Ajing nikhon Ahsi jol ning hel a ahung thu chu aseijin ahile, haosapun jong, Kachanu nadei le patepna thum kasei ding, hiche patepna ho jouse najo le nakichenpi thei ahi. Hinlah patepna ho najo lou le vang nakichenpi thei lou ding ahi, ati tan ahi. Hichun Chipinthei jong alungkham lheh jeng tan. Ajo jo nan patepna ho chu sei poupou in kabol ding ahi, tin adonbut tan ahi. Akhatna chu ahile, luikhu a songpi khu ka in leitol a nahin dop lut le kachanu toh nakichen ding ahi. Hichun Chipinthei jong ama jo chi ahilou jeh chun amoh kah tan ahi. Akah pet chun khomsuipa chu ahungin, Ipi dinga kap nahim, kakithopi ding nahi, tin asei tan ahi. Hichun Chipinthei in jong, Songpi hi haosate leitol a dop lut ding, achuti lou le achanu kakichenpi thei lou ding ahi, ati tan ahi. Khomsuipan jong, Olmo hih in, kin adop lutpi inge, atin. Adoi mangchan ol ol in songpi chu akitol akitol in haosate in mai leitol a chun akitol lut tan ahi. Jing khovah in haosapun songpi chu amu tan, kidang asa behseh jengin Chipinthei chu akouvin, Patepna khat najou tan, tun patepna ani channa chu ahile, si theibong khat hi kasun lhah ding, hiche si chu amu chang khat kisan lhasam lou hela, nanung lu dim kit ding ahi, atipeh kit tan ahi. Hichun Chipinthei jong abol thei lou ding chu ahet jeh in, akap akap kit tan ahi. Akah jing laiyin Gitchahan ho chu ahung uvin, ipi dinga kap nahim, keihon nalu dimpeh nauvinge atiuvin, sithei bong khat kisung lha chu alu dimpeh tauvin ahi. Haosapun jong amu kit tan, alona ji la ahe tapon, achaina patepna chu ahin sei kit tan ahi. Chen lang, lou noiya kol sangtah umna khun, saheipah um inte, hiche saheipah chu apah neo khat jong pul lou hela, nahin choilut le, kachanu toh nakichen mai ding ahi jenge, atipeh in ahi. Chipinthei jong alungkham val kit tan, akap akap kit tan ahi, ajeh chu, mihem koima hiche kol a chu lut thei lou, che thei lou hel ahi. Akah akah le Golngongsan chu ahungin, ken nagalopeh nange, olmo hih in atin, akithol jal in, saheipah chu themkhat jong supul louvin, ahin loudoh in ahung pe tan ahi. Ajingin hiche saheipah chu Haosapu anga ahin choilut tan ahile, Haosapun jong akitepna bangin patepna ho jouse ajo tah jeh chun, achanu chu apeh teitei angai tan, hitichun achanu lhahdoh nan an nehkhomna thupi tah abolpeh in, ajing nikhon Chipinthei in jong Ahsijol Neng chu a-in langa aji din ahin kipui tan ahi. Lamkim ahin phah phat hun hin, Chipinthei chun, kathalpi ken kihei tai, anom in kakilah vah ta dinge. Kahung kah a, koima nana tahsan lou ding, koima toh nana kihou lou ding ahi, atin, kem sangtah khat asemin, kem chunga chun aumsah in ahin dalha tai. Ajeh chu, thilha sanga kisan in jong Ahsijol Neng chu adeichat chule, golui laiya chu, kho khat le kho khat jong chu kigamlhat kiu hilouvin, thilha sanga jong ana tam dan ahi. Hichun Lhominun, nangnu iti nakal ham, atin ahile, Ahsijol Neng in, katolom van lam kangatna, kalulam tol lang kangatna kakal ahi, tin aseipeh tan ahi. Lhominun hitia chu abol a akal ji le, akileh lha ji tan ahi. Chomkhat jouvin Lhominun, nangnu nakal dan phaten neihil temin, naumna kaphathei mong mong tapoi, ati kit in ahi. Ahsijol Neng in asei nge asei kit in, Lhominu jong atolom van lam angatna, alulam tol lam angatna akal kit le, akaldoh thei dih pon ahi. Achainan Lhominun jong, nangnu nakal dan phatea neiseipeh lou le, naumna kem kaphuh ding ahi, atin, akhutna kem khum chu asahna ahile, Ahsijol Neng chun ahin tahsan in, akicha tan ahi. Ahsijol Neng akichat phat in, akal dan chu ahil tan ahi. Nalulam van lam ngan lang, natolam tol lam ngan, hung kal la chun kaldoh tan nate, atipeh tan ahi. Chuphat chun Lhominun asei banga abol a akal le, akaldoh tan ahi. Lhominu kem chunga akaldoh phat in, Gol, hin kivetpeh hite, atin, hin akivetpeh lhon tan ahi. Lhominun, Gol, keiya ve masan, atin, Ahsijol Neng chun avetpeh tan ahile, koi hin um malah chun lungbul ngan ahi jengin ahi. Chomkhat jou hin Lhominu chun, Golnu, nang hin ve ta hite, atin, Ahsijol Neng hin chu avetpeh tan ahi. Phante ati phat in Ahsijol Neng chu asih lih tan ahi. Alung chu thingkah khat a asel in, Ahsijol Neng kisem bang bang chun akisem tan ahi. Khojin ding kon in Chipinthei chu ahung lhung tan. Ajinu chu avet le kilou asa tapon, nang hi kajinu mong mong nahi hinam, ati le, Lhominu jong chun, kahi hila, atin. Ahile, nakeng jung nakhut jung ho pi chu nakilou poi, ahin ti le, Lhominu jong chun, nahung nading lampi ho katete na a sao ahi, ahin ti tan ahi. Chipinthei in jong sei ding sah ding ahe tapon. Ahile chen masan, in lang che ta hite, atin, asol masan, ama anunga achen ahi. Lhomi ahi jeh chun, mun khat mun khat le, sojoi nung ho pou ahin jui ji tan ahile, Chipinthei in jong, nang kaji nahi poi, ahin tin. Lhominu jong chun, cho, masanga kagol le pai ho toh kathilbolna jiu kaga vetpa ji ahi bouve, ahin ti. Hiti chun, ahung ahung lhon le, in ahung lhung lhon tan. Chipinthei in jong, uichal chingthei tah khat anei in, uichal chingthei tah chun, mihem hilou, Lhomi ahi ahet jeh chun, ana chuti hap hap jing tan ahi. Lhominu jong chu ajachat akichat man chun, chedoh to uichal pu, chomkhat ka in lang uva kachedoh le, nei nahei mil hitam, ahin tin. Hichun Chipinthei jong lungnom lou tah chun Lhominu toh chun inchen khosa ahin bol lhon tan ahi. Nikhat vaikon ache lhon, in ahung lhun lhon le, bu le me tuitah a kihon, chule tuithei jouse ana kitip sohkei. Insung ho jong ana kihetheng sohkei tan. Chipinthei jong alungdong lheh jing tan ahi. Aman jong insah inlhang ho jouse adongin, kon la kei bol ahi atipoi. Ajing nilhah in jong angai ngai ana hikit tan. Aman jong ajing nikho vaikon phat don hin, lhominu chu nang ana che masan tin lou langa asolin, aman in sutheng bu le me hon ji koi ahidem tin in ningkah a chun achang lhi tan ahi. Mi jouse vaikon doh jou, khosung mi jouse thipchet pettah hin, Nachangphung a kon chun nungah melhoi tah khat ahung kumlhan, insunga chun alut in, in asutheng in, aphun melmul jimin ahi. Chipinthei in jong masanga ajinu Ahsijolneng ahi chu ahin hedoh tan. Ama jong achomin amanchom jing tan ahile, Ahsijolneng in jong, Neilhan, najinu lhominun eimudoh le eitha kit ding ahi atin. Chipinthei in jong nalha ponge atin amanchom den tan ahi. Hichun, upai umlou phat chun, neidei a neingai mongmong ahile, najinu lhominu chu thatdoh masan ikichen ding le ati tan ahi. Nilhah vailhun phat in, lhominu jong in ahung lhung tan. Chipinthei in jong, tui gathal in tin, tui thal din asoldoh tan ahi. Ahung lhun phat in, Chipinthei in jong, bungin tui nan sulhah hu nge atin, lhominu jong chu kipah tah a abun laiyin, Chipinthei in vangkah a aje achemjam chu asatdoh in, lhominu lol changtah chu abantanpeh tan ahi. Atahsa lang chu in nung langa apai le nachang akisuh in, alu chu in mai langa apai kit le songpi akisuh kit tan ahi. Hichun, masanga ajinu Ahsijolneng toh chun akicheng kit tan ahi. Aseipeh in, buthah a nahung phat le buchonna din, in nung langa nachang do khu hinlou hih beh in atin, lou kon din achedoh tan ahi. Sun buthah ding ahi phat in, bupohna ding ahetapon. Ajonan nachang do chu agalou tan ahile, Nachangphung chun ahin vallhum den tan ahi. Chipinthei jong alungdong tan. Ipi ahin bol den ahidem? Ole, kaseipeh chu anit lou hitante tin, in lang ahung kile tan ahi. In ahung lhung phat in, aholmo del tan. Ajo jonan, alungdon manin, Nachangphung chu aphuhlhu tan ahile, alaichih don umna a chun, ajinu Ahsijolneng chu ana um tan ahi. Aman jong aladoh in, insunga akoi le, chomkhat jou hin, mihem, milhingsen ahung kisuhdoh kit tan ahi. Chipinthei in jong Ahsijolneng chu phatah in ahil in, von nasop ma, aphouna ding nahet lou hel beh jongle, hiche songpi chunga khun ana pho hih beh in atin, ama vaikon in achedoh kit tan ahi. Sun ahi phat in Ahsijolneng in jong von asop in, aphouna ding ahetapon, songpi chunga gapho ding atile, ajipa thusei ahin geldoh in, aman jong, hibang von phouna ding hah toh, asoh soh soh hen tin, agamoh pho tan ahile, songpi chun Ahsijolneng chu ahin vallhum tan ahi. Chipinthei jong, nilhah vai ahung lhun phat hin, ajinu chu aholmo tan. Khoning khokah ahol vangin, amu mongmong tapon, songpi in avallhum ahi ding chu ahin hedoh tan. Alona ji lah hetapon, amoh kah tan ahi. Ajonan, thingtum tamtah asit khumin, ahal tan ahile, chomkhat jou hin, Ahsijolneng lhagao chu, hiche meikonga kon chun, ahung lengdoh in, van lama alengtou tan ahi. Ahsijolneng chaojang, ging helhel a van lama alentou chu, Chipinthei in amun, akap akap tan ahi. Tuni geiya, eihon isei jiu, Ahsi Somleng tia ihet u chu, ahung hitan ahi. Ahsijolneng chu Ahsi Somleng kisuh den tan. Chipinthei aka aka vangin la, aphachom tapon. Hitichun, ajinu Ahsijolneng puldou pumin, hinkho ana mangin, ana thi tan ahi. Golte ho, tuni nikho a, Ahsi Somleng thusim isei u hichan chu hintin. Thusim apat apat achaichan hin ngai ho jouse naboncha chung uva kipa thu seijou lou kahin phong e. Thusim kit ding, kimuto kit ding nabonchauvin umnom.